Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nyab Nuj Thoj no yom. Kuv kuj tau los pom qhov clip video no na yom, es kuv yuav tso nws li suab nws hais me ntsis no yom, es nej mloog nej thiaj nkag siab tias nws tab tom hais txog dab tsi no yom. Yuav rau niam pog ces niam pog hais tias niam pog muaj ntau li niam pog hnav tsis txog yus tej khaub ncaws ntawd. Lawv nrog lawv nyob kuj tsis tau ntev thiab os, thiab yeej txom txom nyem ces yeej tsis muaj nyiaj yuav. Kuv niam yuav tau peb lub xyoos los kuv niam pog tsis kam hnav. Kuv niam pog, kuv cev kiag rau kuv niam pog ces kuv niam pog kuj rov qab cev kiag rau kuv na yom. Me nyab, hnav tsis txog tej khaub ncaws no, koj tsis muab rov qab rau koj mog. Yus tu tu siab tias yus tsis yog tus nyab luag nyiam ces nej yuav tau ib ce khaub ncaws rau niam pog los niam pog tsis nyiam, niam pog tsis hnav. Yuav tau ib ce li no rau yus tus txiv los yus tus txiv tsis nyiam yus, yus tus txiv tsis hnav thiab. Kuv los pom koj daim video no na yom, tus me viv ncaus. Hnub no kuv los teb koj, tab sis yog koj tau hnov kuv zaj video no yom, los yog muaj neeg hnov muab share mus txog koj los koj txhob tu siab rau kuv na. Koj muab xav hais tias kuv yog koj ib tug viv ib tug ncaus yom. Es tej zaum koj xav txawv es kuv ho xav txawv, kuv txoj kev ho xav txawv es koj txoj ho xav txawv no yom. Ib yam li koj tu siab na ces kuv los hais txhawb dej siab rau koj xwb no yom. Tsis yog kuv los cem koj, kuv los hais ib yam no no yom. Kuv yeej muab xav tias kuv tsis hais lawm tab sis peb cov viv ncaus Hmoob uas nej mus ua neej no yom, peb cov ntxhais Hmoob es peb tsis yog hais tias tus txiv los nrog peb nyob ho peb yuav mus nrog lawv nyob no yom, ces peb yuav mus ntsib lawv tsev neeg, ntsib tus zoo, ntsib tus phem, ntsib tus nyiam yus, ntsib tus ntxub yus no yom. Ces kuv xav share kuv li pas xub kas na rau ib txhia viv ncaus uas nej hnov no yom, es kom nej muab, yog tias nej mus ntsib nej lub neej tsis raws ib yam nej siab xav, nej tu tu siab no yom, ces nej tej zaum nej muab xav ib yam li kuv nej thiaj tsis tu tu siab no yom. Kuv qhia nej hais tias kuv yog ib tug me nyuam ntsuag no yom, yog ib tug me nyuam ntsuag kuv niam tuag puag thaum me me no yom. Ces kuv loj hlob los ces kuv txiv lawv yeej yuav niam tshiab los nrog yus nyob ib sim neej no yom, yuav ib tug tag los txog tsis zoo nrauj mus yuav dua tus los nrog yus nyob. Tab sis kuv qhia rau nej hais tias yus yws yug hais ncaj qha tias yus kuj ntshaw tej laus tej kev hlub no yom, yus xav xav kom lawv hlub yus, tiam sis nws yog yam uas yus khum tsis tau no yom, nws yog yam uas yog lawv lub siab lub ntsws na. Ces yus tsis xam maj yuav mus khoo kom lawv los hlub yus, yog lawv tsis hlub ces yus ua li cas tsis tau no yom. Ces kuv tsuas ua ib siab ces tag li ntawd xwb no yom. Kuv muab xav hais tias yus niam yug kiag yus thiaj hlub yus xwb no yom, yus niam yug yus tuag lawm, ces lwm tus los tsuas yog lawv pub tau mov pub zaub yus noj es kom yus muaj sia thiab yus loj hlob xwb ces zoo tshaj plaws lawm. Txawm hais tias lawv tsis hlub yus los yus tsis tu siab vim tias yus tsis yog lawv roj lawv ntshav, tsis yog lawv yug no yom. Ho qhov pas dees koj hais ko mas nws yog hais txog es niam pog no yom. Ces niam pog ces haj yam os viv ncaus, niam pog ces nws tsuas yog yug yus tus txiv xwb no yom, nws tsis yog yug yus na. Nws tsis yog yug yus, ces koj los nrog lawv nyob, koj los koj ib ce ntuj los lawv nyob lawv ib ce ntuj no yom. Los txog ces tsuas yog txhob muaj lus sib cav sib ceg, los txog tsuas yog nws txhob ua phem rau yus xwb. Yus muaj nab thib los ua zoo rau nws, yus muaj nab thib los ua ib tug nyab zoo, los hlub yus niam yus txiv, los hlub yus tus txij tus nkawm, los ua noj ua haus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, los yug yus tej me tub me nyuam, los tu yus tej me tub me nyuam, kom yus tej me nyuam txhob ntshaw luag, txhob ntshaw noj ntshaw hnav no yom. Ces yus los ua yus qhov nab thib kom zoo tshaj plaws xwb. Ho qhov niag yus ua zoo rau lawv es lawv tsis ua zoo rov qab pauj rau yus no yom, los yus txhob tu siab, yus xav hais tias yus yog me tub me nyuam no yom, yus muaj nab thib ua zoo rau tej laus na. Ua zoo rau tej laus ces ua li cas ib, es los ua ib tug nyab ces tsis cais noj tsis cais hnav yom. Es koj npaj tau li cas los koj muab tau li cas, yog dej siab ntawm koj yom, koj muab rau lawv lawm, yog hais tias lawv hlub koj no yom, lawv hlub koj no ces lawv kuj txais mus los haj yam zoo siab no yom. Yog hais tias lawv tsis txawj xav, lawv tsis hlub koj, koj npaj tau koj muab rau luag, luag tsis xav aus los kuj nyob ntawm luag. Nws ua li lawv hais tias nyias ka tham nyias li cas ces nyias txais nyias li txoj phoom no yom. Koj twb yog ib tug neeg zoo lawm, koj ua mus lawm, es yog tias lawv tsis txais tos koj txoj kev zoo los koj txhob tu siab no yom. Tus uas yuav tu siab ces yog lawv xwb, tsis yog koj no yom. Yav tom ntej ces lawv yuav xav txog lig no yom. Thiab kuv hais rau koj no, peb ua neeg nyob no, peb txoj kev zoo yog peb ua tawm mus lawm ces peb txhob tu siab, peb txhob tos, peb txhob vam phom na. Ib yam li koj ua zoo rau ib tug tib neeg twg ces koj txhob tos hais tias lawv yuav hlub koj, lawv yuav ua zoo rau koj. Koj ua mus koj txaus siab ua lawm ces koj tes thij lawm xwb no yom. Ho yog koj khaj vam na, koj khaj vam kom lawv ua txoj kev zoo pub rov qab los rau koj no yom, ces koj yuav tos tos, koj yuav mob mob siab, koj yuav tu tu siab na. Ib yam li yog muaj neeg es, xus mus ne, muaj cov tib neeg lawv tuaj qiv txais koj nyiaj na, ces yog tias koj muab tsis tau txais rau lawv, koj xav tias txais mus ib sim ua plaub ua ntug na, hnub lawv tsis them koj no, koj xav yom, koj ntshai yam no ces nws kev phooj ywg yuav tu no ces koj yuav tsum, yog koj muaj li cas koj pub kiag mus xwb, koj txhob muab txais no. Yog koj txais no ces yuav tag ces lwm hnub sib ntsib ces yuav sib ntxub vim tias koj muab cov nws txais no ces koj yuav tos tos hais tias hnub twg nws yuav nqa tuaj them koj no yom. Ho yog tias kuv tsis muaj tab sis kuv pub tau rau qhov no rau koj xwb na, es qhov no kuv pub rau koj ces koj txhob nqa tuaj lawm, koj txhob them kuv lawm no ces yog koj txaus siab muab kiag, đôi khi koj tsis dab ho na tsi ces koj yuav tsis tos qhov nyiaj ntawd ces koj yuav tsis nyuaj siab lawm no yom. Ib yam li no no yom, peb ua neeg nyob ces peb ua zoo rau ib tug tib neeg qhov twg los yog peb muab ib txoj kev hlub dab tsi rau luag lwm tus no yom, ces peb txhob tos ib yam li peb muab nyiaj rau lwm tus qiv na. Ib yam li yus ua zoo rau yus tus txiv, ua zoo rau yus tej me tub me nyuam, ua zoo rau yus niam pog txiv yawg no yom, koj ua mus ces koj txaus siab hlo ua mus lawm xwb. Txawm hais tias lawv yuav txais los tsis txais, lawv yuav muab rov qab los rau koj los tsis muab los es koj txhob tu siab no. Lawv muab los ces haj yam zoo, ho yog lawv tsis muab los los yus tsis quav ntsej dab tsi vim tias yus yeej hlub yus txaus nkaus no. Qhov niag kuv qhia koj, qhov niag koj muab muab ub muab no rau lawv, lawv tsis au no yom, lawv tsis nyiam koj no yom, lawv tsis nyiam koj, lawv tsis au koj li khoom los koj txhob tu siab, koj yuav tsum xav hais tias ntawd yog ib txoj kev qhuab qhia ntawm tej laus rau koj xwb. Tej laus ces tej zaum lawv yeej tsis nyiam yus thiab, tab sis yuav tsum muab xav rau qhov zoo zoo xwb ne. Koj yuav tsum xav tias ub, tej laus lawv tsis nyiam yus ces lawv tsis txais yus khoom ces haj yam zoo no yom. Es koj sim muab xav rau ib txhia niag lawv mus tau cov niag tsis zoo no, cov niag haj yam phem dhau koj ne. Koj tsis tau ntsib cov phem phem, viv ncaus cov phem phem mas nws twb ntxub ntxub koj los tab sis nws yeej kom koj yuav ub yuav no rau nws, nws kom koj muab nyiaj pub nws, nws kom koj es yuav ub yuav no nws noj, nws noj tag tiam sis nws yeej los ntxub koj na, nws kaus koj hlwb tas li na. Es yog koj tus kov nws tsis nyiam koj tab sis nws twb tsis txais koj ib qho khoom ces nws kuj ua yog lawm thiab ne. Nws ntxub koj ces koj yuav npa khav kom nws nyiam koj tsis tau puas yog? Vim tias tib neeg no nws muaj siab ntsws, ces yog nws tsis txais koj li khoom ces koj paub lawm, koj twb npaj tau rau nws ne yom, koj twb muaj koj lub siab zoo koj twb npaj tau rau nws tab sis nws tsis au xwb ces tsum koj twb ua tag koj nab thib lawm, tshuav nws nab thib nws twb tsis ua rau koj ces lwm hnub ces nws mam xav txog lig xwb. Ces yus muab ib yam dab tsi rau lwm tus ces yog lawv tsis au ne yom, lawv tsis txais tau yus ces yus txhob maj npaj lawm, yus txhob maj npaj rau lawv, yus kom tsij tig rov qab los npaj rau yus tus kheej na yom. Ib lub tsiab peb caug twg mas, mus ces mas, ib lub tsiab peb caug twg npaj rau yus tej me tub me nyuam los npaj rau yus hnav kom zoo nkauj, txhob quav quav ntsej lwm tus lawm, hlub hlub yus txaus txaus ces lwm tus los saib yus mam li muaj nuj nqis zuj zus na. Yog hais tias koj tsis hlub koj tus kheej koj mus hlub lwm tus ua ntej ces lawv yuav saib tsis taus koj ne. Ntawd xwb os, kuv tsuas los hais ib yam li no rau koj xwb na. Yog koj pom kuv qhov video no los koj txhob xav li cas ne, kuv los teb koj me ntsis yam no xwb ne. Ua tshuav me ntsis lawm. Tej laus tsis nyiam yus mas haj tseem yog npa ham me na, ho yog hais tias yus tus txiv tsis nyiam yus no yom, mas koj yuav tsum xav thaum xub thawj seb yog tim dab tsi ne yom, koj los yuav nws yog tim dab tsi. Puas yog ob leeg sib nyiam ne yom, ob leeg sib nyiam mam los sib yuav ntev mus mam li sib ntxub los, los yog thaum hluas lawv yeej tsis nyiam koj li ne yom, es koj cia li los yuav lawv xwb. Kuv qhia koj hais tias nws tsuas muaj ob npa ham, ob peb npa ham ne yom, yog niam txiv tsis sib nyiam na. Ib ces yog lawv yeej tsis nyiam koj tiag tiag tab sis koj los thawj lawv ne yom, ces kuv qhia koj yus nyiam lawv yus los thawj lawv mas tej zaum koj nyuaj siab tab sis koj tsis nyuaj siab npaum tus txiv os. Ib yam li kuv ne yog kuv tsis nyiam ib tug tib neeg twg es lawv cia li ib yam xus muaj lawv zij ne yom, zij yus mus nrog lawv nyob na, ces lawv ces yim ua zoo rau yus ces yim yus, yus yim ntxub ne yom. Ces koj yuav tsum xav seb yog tim dab tsi, lawv tsis nyiam koj yog tim dab tsi. Thaum ntej yeej sib sib nyiam as es los nyob ua neej mus sib dhuav es sib ntxub as los yog xub thawj yeej tsis sib nyiam li yeej los sib sau ua neej ne yom. Yog hais tias yeej tsis sib nyiam li no ces nyias hloov nyias es tig rov qab mus nrhiav nyias tus nyias nyiam nyiam es thiaj li kaj siab ne yom. Vim tias peb ua txij ua nkawm ces nws tsis zoo nkaus yus nrog tej laus nyob es tsis sib nyiam los tsaus ntuj es nyias yuav pw nyias txaj ne yom. Tab sis niam txiv ces yus tsis sib nyiam los tsaus ntuj yuav mus ua niam ua txiv ne yom. yus yuav mus ua los yuav sib txhawb nqa, yuav sib hlub sib pab lawm yav tom ntej na yom. Yog tias tsis sib hlub tsis sib nyiam no ces yuav ua neej nyuaj nyuaj ua li kuv niaj hnub hais rau kuv ib txhia niam ntxawm yom. Yog yus niam txiv tsis sib hlub ces lam los ua niam txiv los los ua xiam tiam na yom, ces yuav tsum mus nrhiav tus yus hlub hlub tag tag siab, tus koj hlub hlub tag tag siab mas koj npaj dab tsi rau nws los nws xav hnav, koj npaj dab tsi rau nws, koj ua dab tsi rau nws los nws xav noj na yom, ces no thiaj mas thiaj sib hlub ua neej mus thiaj tsis qaug zog. Ho yog tias tus koj tsis hlub, thaum ntej twb sib hlub tab sis ntev ntev los cia li sib ntxub lawm no los kuj noog seb yog tim dab tsi, yog ntxub dab tsi yom. Yus npaj tej khaub ncaws rau lawv los tsis haum lawv siab los yog lawv tsis nyiam los yog li cas, los yog yus ua tau tej yam dab tsi lawv tsis ntxim siab los yus kuj noog lawv ces yus kuj hloov yus tus kheej kom zoo tshaj qub tuaj na yom. Li ntawd xwb os.